Mak adalah ureuëng peulahé tanyoe. Mak adalah ureuëng didik tanyoe. Mak adalah ureuëng nyang paleng meujasa ureuëng syiek meutuah ngon geutanyoe. Maka bék beutasayang mak, beutagaséh keupada mak. Karena neupeugah lé Nabi, "Man adza walidaihi au adza ahadahuma yadkhulun nar." Barang siapa yang menyakiti hati orang tuanya ataupun salah satu orang tuanya, maka akan lut lam neuraka hingga uroe kiamat. Beuginoe, Teungku, soe le Teungku jasa mak ngon jasa yah? Jawabannya le jasa mak. Le jasa, beuginoe. Mak geupeulahé, mak mengandung, mak melahirkan, mak menyusui. Soe tanyoe, soe bi susu tanyoe? Mama. Mama kan? Teungku, ayah hana bi susu, kiban bi mu? Hana sapeue. Yang kedua, soe nyang peulahé tanyoe? Mama. Woe rumoh sigoe nyoe, ayah, nyoe beudôh ayah that. Sayang mama ka limong boh sinyak. Jadi, nyoe kali nyoe ayah, aci ayah peulahé saboh nyang keunam. Nyang geutampa han lôn jinoe. Luar biasa jasa mak. Nyang keulhèe mama geumeungandung. Aci meungandung sigoe nyoe, oh, sakét meungandung. Maka leubeh le jasa mak ngon jasa ayah. Lôn kalon, beuginoe. Na teuingat keu mak? Na teuingat keu almarhumah ma teuh, Bu? Jameun beuginoe. Jameun di Cirieng nyoe hana rumoh Aceh, Bu. Hana rumoh batèe rumoh Aceh mandum. Beutôi? Teungoh malam sakét, saudari. Saudari sakét. Mak, ayah, ya kan? Teungoh malam, jameun. Ayah, ayah, beutôi ya. Peue na kam? Tak kata tu ayah. Ayah, adik, adik. Jameun rumoh Aceh, bukon dum. Mata kaya balong peugah. Ayah, ni beutôi ya, uyu aduh, ayah, adik. Ha, bah beutôi nyan lôn, oh, uroe kawan bah beutôi. Malam peugah ada beutôi nyan juga. Anggur je, ayah, ayah kubui. Ha, kalau ayah, ayah kubui. Beutôi lé anu, hai ayah, hana peue-peue bui hai pok droeneuh. Peue urosan teuma bui ngon lôn, ayah kon hana seumayang, teuma lôn hana seumayang peue urosan, hai pok bui teupeue nyang ngon deh. Dekat nyan meunyoe ayah, hai tapike deh, tapeugah teuma deh. Aci nyan mak ibu kiban nyang ada na almarhumah mak. Mama, mama, kok lembut suara mak. Maka ingat jasa mak aneuk dua. Geuseuôt lé mak, peue na aneuk lôn? Peue na boh jantong lôn? Mama, adé lagèe, lagèe aneuk, iya na sakét. Sakét rubah nyoe beutôi. Luar biasa, biasa almarhum mama. Geucok lé mak watèe nyan bak rumoh Aceh geupeuteun. Ngon jilbab geuh hana ureueng gasien geupeuteun bak keubineuen, geupeuleuen bak aneuk meunoe taduek jameun. Geusuet ilu lé mak, geuman lé mak sinoe bak kudo geusuet toh aju. Nyan ramai jameun. Halo, pam lé itu biek nyan ban jasa ureueng chik. Geurah lé mak meujaroe. Na teuingat, Nok? Nok, na teuingat? Geurah lé mak meujaroe. Hantom pernah luwat, aci urah ayah nyoe. Han geurah meujaroe, keunan kalon. Meunyoe geurah. Meutapak geurah. Le that jasa mak. Maka uroe nyoe woe sikula woe rumoh. Teungoh malam aneuk meutuah siswa, siswi. Teungoh malam aneuk meutuah, poh 12 malam. Ma teungeut, ayah teungeut, tamong lam kama mak. Tamong lam kama mak di bagoe nyang ka tuha. Perhatikan wajah mak. Cok jaroe eu bak dalam mak. Mak lôn jameun lagak. Mak lôn jameun hana putéh ôk lagèe nyoe, uroe nyoe mak lôn ka duroe, mak geumita péng keu lôn, geumita péng keu keuluwarga lôn. Peutrön lom bak talak droeneuh mak meugareuh. Pakon mak meugareuh, bak geumita péng tanyoe aneuk meutuah. Ka meutumpah lam blang aneuk meutuah, keunong ceudua aneuk meutuah. Kadang sakét geuh hana ubat ngon peuubat, tapi geuboh ôn teurapoh geulaôt ngon abée dapu demi geutanyoe. Aneuk peutrön lam miyueb, kalon ateueh rueng mak. Mak lôn rueng ka luka, ka timoh kurab ngon keudè. Pakon mak timoh kurab ngon keudè? Bak geumita péng keu gata-gata aneuk meutuah. Peutrön lam uyueb ka geuh bak jaroe mak, ka mak jaroe mak, nyoe jaroe nyoe nyang gaséh sayang keu lôn. Geurah lôn, geuboh meunyeuk ateueh ubeut bak ulèe lôn, geuseugon ôk lôn. Tapi jaroe mak ukèe ka abéh itam, ukèe ka abéh luka, ukèe ka abéh gadôh. Bak geujak tom upah blang lam blang raya demi geutanyoe ah. Ka peutrön lom bak boh putéh geuh hana lé, ka picut tulang tinggai tuleueng tok. Mandum gara-gara bak geupeujra geumita péng geutanyoe aneuk. Ta-eu bak tapak mak, aneuk meutuah mak teungoh teungeut talôh ngon sentée aneuk. Kiban sayang ureueng chik keu geutanyoe aneuk. Talôh bak tapak, bak tapak mak ka abéh murah-murah, ka abéh luka-luka, dum tiep uroe geujak u glé, geujak u blang, geuseumeurah bak ureueng kaya demi geutanyoe, tajak sikula man aneuk meutuah. Tapeutrön lam takalon ukèe mak ka abéh cungkam dum, ka abéh luka dum. Mandum bak geumita raseuki keupada geutanyoe aneuk. Maka óh rayeuk gata-gata aneuk meutuah lôn harab, bèk ka lupa aneuk jasa ma teuh aneuk meutuah. Ibu, uroe nyoe tanyoe ibu na titel pangkat jabatan lôn ka jeuet Ustaz Sunardi yang terkenal. Itu bukan karena diri saya sendiri, Bu. Itu berkat orang tua kita, Bu. Ureueng syik tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah nyoe, peumulia ureueng syik geutanyoe. Karena meunyoe ureueng syik ka aneuk meuseuek-meuseuek bak mita, tapi meunyoe aneuk ureueng syik watèe rayeuk kadang-kadang pisang kupit meuharga. Aneuk meutuwah, ingat jasa mak. Jasa mak ngon yah, cit that keunong, cit that bayang, sibri jéh mata, lhok tuboh neueu, aoh badan, bah lôn mita beulanja, lhok tuboh neueu, aoh badan, sabé-sabé keurija jasa mak ngon yah, cit that keunong, cit that bayang, sibri jéh mata, lhok tuboh neueu, aoh badan, bah lôn pike keu gata, lhok tuboh neueu, aoh badan, bah lôn mita beulanja. Aneuk meutuwah nyang Allah muliakan, ingat keu mak. Mak nyang ka lheueh korbankan lhèe boh ie. Lhèe boh ie nyang pernah mak ro keu geutanyoe mandum uroe nyoe. Walaupun uroe nyoe ka hebat, ka hayeu, talupa jasa mak teuh uroe nyoe. Bahkan uroe nyoe na aneuk nyang ka hebat tinggai Banda Aceh, aneuk meutuwah. Yo, u Jeurih uroe nyoe diwoe moto Pajero Sport mak ngon rumoh Aceh Jeurih tinggai. Dipeudong moto, didrong pintoe mak, keujadian dikheun bak mak, "Mak! Neueu hareuta hana sadum lôn meuradoe mak, nyang gèt-gèt neujok kado, nyang hebat-hebat neujok kado, lôn neujok blang hana gèt mak." Rupanya droe mak lagèe iblis mak. Geubeudôh mak geuklik aneuk. Bèk kakheun keu lôn iblis aneuk. Walaupun uroe nyoe lôn iblis aneuk lam kandongan lôn, aneuk lam pruet lôn nyang ka lagèe karet, nyang ka hana gèt lé aneuk meutuwah, kukandong kah sikureueng buleuen aneuk. Ho nyang kujak kumé kah aneuk, watèe lôn nyang meungajar aneuk meutuwah, babah sikula kumé demi keu gata aneuk. Bèk kakheun keu lôn aneuk mak iblis. Walaupun rumoh nyoe aneuk meutuwah rumoh Aceh, rumoh nyang ka tireh bintéh, nyang ka leukang cèt, rumoh nyang geucèt lé ayah gata jameun warna putéh ka beurubah warna hitam. Lôn moh aneuk dipeureuet Tuhan gara-gara gata aneuk. Walaupun gata uroe nyoe aneuk ka meugantoe deungon rumoh nyang istana, taduek lam rumoh nyang meutingkat. Taék Pajero nyang begitu meukilat, péng lemari begitu banyak meulipat-lipat, walaupun istri gata tidak cukup satu cari empat. Tapi bèk kakheun aneuk keu lôn aneuk iblis aneuk. Bèk kakheun aneuk, walaupun rumoh hana gèt, inoe kupeulahé kah na bujur dudoe geulanteue aneuk. Usah até lôn aneuk kakheun keu lôn iblis. Ka eu aneuk beuh, ka eu aneuk beuh, ka eu aneuk, akan karasa singoh aneuk, akan karasa. Beudôh aneuk nyang hebat di Jeurih, didik moto Pajero Sport dibeulangkat Banda Aceh. Ikheun bak mak, "Neueu, kuasa ratus hana bagi balek, akan kutrok rumoh meutigong ureueng." A'udzubillah min dzalik. Diputroe-putroe saja. Lewat haré, lewat haré peunupak bu, titi seunapit. Bam, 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 meuninggai sampéng hantu Halimah. Ikheun hantu Halimah, "Alhamdulillah, ka na ngon lagèe malam meureudu." Bèk coba-coba. Pangkat jabatan yang kita miliki hari ini bukan karena diri kita sendiri, tetapi berkat orang tua. Wahai manusia, bèk lupakan jasa orang tuamu. Nyang pertama, ie peue nyang geuro lé mak? Keunoe, limong boh ie mandum. Nyang pertama, aneuk meutuwah geuro lé mak ie keuteuban. Aci tanyong bak ibu, ibu nyang meungandong tanyoe dan awak tanyoe siswa akan tarasa singoh nantinya. Nyang pertama ie keuteuban. Pajan tanyoe tapiep ie keuteuban mak deh? 2 buleuen. 3 buleuen lam kandongan mak nyan tahisab aneuk meutuwah. Andai kata mak beureutoh ie keuteuban, maka geutanyoe akan merasakan kematian karena hana ie keuteuban. Nyang keudua peue ie? Nyang keudua adalah ie reuôh. Ie reuôh nyang pernah mak peuteubiet keu tanyoe pajan? Dikala tajak sikula SD phon aneuk meutuwah. Tamat SD, SMP, tamat SMP, tajak SMA, tamat SMA, tatamong MAN, tamat MAN, tajak sikula nan, ladôm jak bak pengajian bak ileumèe agama. Mak di gampông gak seumula. Gak seumula rata teubiet reuôh aneuk meutuwah. Kiban kasih sayang mak, demi keu gata aneuk. Gata tawoe rumoh tinggai taha, ma nyoe hana péng han kujak sikula, ma hana bajèe han kujak sikula, ma hana buku han kujak sikula. Mak menderita aneuk, ie reuôh demi geutanyoe aneuk. Nyang keulhèe peue ie lom adalah darah. Badan mak neuteubiet darah geutanyoe. Di kala tanyoe geupeulahé jameun meulabu ngon darah nifas, darah wiladah aneuk meutuwah. Sambil geujok nyang jameun rupanya tanyoe hana lé ayah ka meuninggai, geukheun lé mama aneuk. Walaupun kah hana lé ayah meuninggai watée u jameun aneuk meutuwah, akan kupeulihara kah aneuk kujok sikula dan kujok beujeuet kepada bangsa dan yang bisa kita tampilkan di masa akan datang aneuk. Nyan janji ureueng chik. Nyang teupeuet bui lom adalah ie susu. 2 thon mak bi susu keu tanyoe aneuk meutuwah. Watée bi susu, aci tayue mak ibu. Geujak u Garot nak bloe doge ibu. Nak bloe tempe ibu. Neupajoh boh reuteuek ibu. Neupajoh boh pie ibu. Keupeue na susu geutuangkan dalam mulut si bayi. Walaupun watée rayeuk talumpah jasa ureueng chik. Yang terakhir, peue ie geugunan adalah ie mata. Binoe gata ka rayeuk sisuah meutuwah. Padum goe na tapeurok ie mata mak di rumoh. Siswie aneuk lôn nyang Allah muliakan, binoe gata ka dara aneuk ka tapeukawen walau dua aneuk meutuwah. Padum goe aneuk na tapeurok ie mata mak dan lakée meu'ah bak mak. Woe rumoh lakée meu'ah bak mak. Sayang mak, rindu keu mak. Lôn tuan tanyong bak gata aneuk, na sayang keu mak? Na sayang keu mak bah na? Sayang. Mak geutanyoe nyang ka lheueh geupeulahé geutanyoe. Nyang keujeuet neupeugah dalam kitab, arwah mak nyang ka neuwoe bak Allah lam sithon neuwoe u rumoh tangga. Arwah mak nyang ka neuwoe bak Allah lam sithon geuwoe u rumoh tangga limong goe. Aci deungoe, nyang keudua. Nyang peurtama, arwah mak geuwoe rumoh tangga malam nisfu Sya'ban. Nyang keudua, malam awai teutamong Ramadhan. Nyang keulhée, beungoh uroe Idul Fitrah. Nyang keupeuet, beungoh uroe Idul Adha. Maka ureueng chik meutuwah nyang Allah muliakan. Nyang keulimong, arwah mak geuwoe rumoh tangga adalah tieb-tieb malam Jumaat. Tieb-tieb malam Jumaat ulama peugah, iwoe arwah rumoh tangga, didong bak pintoe arwah masa nyan, arwah teutab dirok ie mata. Maka bék talupa aneuk meutuwah jasa mak. Aci siat meudua minét, reunungkan wajah mak. Lakée meu'ah bak mak. Bayangkan siat wajah ayah nyang hana lé neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Jasa-jasa mak bék sabe tanyoe talupa aneuk meutuwah. Ingat jasa ureueng chik.